Ломанесь Бочкарева Анастасия Ивановна лездамо тенст. Шумбрачи тенк! Течи минь карматано кортамо и невтеме истямо мазычи, кода эрзянь авань ды цёра ломанень оршамопель. Те сехте парсте ды кеместэ вастовозь сюпавчи, кезэрень шкасто саезь минек шкас. Заявкат ульнесть пек ламо. Ансяк тесэ пуромсь кругомган а пек ламо народось. Но ялатеке эряви пурнамс жюри, и жюрись лемензэ мон ней ёвтасынь. Маризь Кемаль, Рима Дмитриевна Бочкарева-Жигалина. Колмоте Моторкина Татьяна, Эрзянь правдань журналист. Рябова Людмила, Сятко журналонь прявтонь редакторонь полавтыця. Ды сонсь Руця эрзянь лезэ паргонь пурныцясь, эрзянь чиряз Эрюш Вежай. Ларина Таня. Еще жюрист добаватанок Ларина Таня. Да, да. Васенце вал макстано Маризь Кемальнень. Шумбрачи вечкевикс эрзят, мельванома ялгат. А ведь ламо валсо нурькинестэ карман нурькинестэ эрзянь оршамотнеде. Васняяк эрзянь вечкема тюстнэде. Тынь нетядо эрзянь оршамотне весе викшневильть ашо коцт лангс. Вечкевикс тюсось эрзятнень ульнесь ашо. И сонензэ мерильть пазонь тюс, божественный священный цвет. Сонзэ смустезэ Инешкипазось и тоначи, тоначисэ эрямо. Мейле ашонть ланга викшневиль раужосо якстересэ. Мезе истямось раужось? Раужось эрзянь те аволь траур. Раужось те масторава, мода, тиринь мода, мастор. Якстересь те верь, тол, мастор лангсо эрямо. Вана кодат неть весемеде ветиця колмо тюстнэнь смустест. Пижесь ды ожось тесэ-тосо ансяк мазылгавтомань кисэ, а ветиця тюстнэ колмо, те ашо, раужо ды якстере. Ней эрзянь оршамотне ульнесть кортыцят, информативнойть. Мекс эрзянь оршамонть коряс сеске содавиль, кодамо буень те ломанесь, то есть кодамо родонь, родсто буе эрзякс род валось. Мекс Эрьва оршамонть лангсо, эрьва авась, эрьва тейтересь викшнемстэ тешкстылизе эсензэ буень тешксэнть, родовой знак, родовой герб. И секс, зярдо кавто-колмо эрзят вастовильть, сынь сеске кармильть содамо буень тешкстнэнь коряс, кодамо буестэ те ломанесь. Мейле сеске содавиль, тейтерьте эли мирдень экшсэ ава. Тейтертнень прясо ульнесь прясуре. Те вана, те вана, мезе тейтерькатнень лангсо нетядо, конява сюлмазь, те прясуре. Лия велетнесэ сонензэ мерильть паця коня. Мекс паця коня? Тельня якшамо, сюлмильть уже прязост паця, Но паця конясь истяк и кадовиль. Тестэ вана сон неявиль конява. Мейле оршамотне явовильть истя: панар, руця, покай. Панарось викшневиль аволь пек сюпавсто, те истяк чинь панар. Сонзэ эйсэ якильть кудоюткова, паксяв, лугав, важодеме. Зярдо лисиль лома юткс, Эрзянь тейтересь авась орштыль руця. Руцясь седе мазыйстэ викшнезь, но те а чочневиця. Сон те савана тия керявкс верде алов, но сон а чочневиль. Свал ульнесь икельга паця. Мирденень лисезь аванть прясо панго. Сеске содавиль, бути прясонзо аволь прясуре, бути Прязо сюлмазь пангосо, те мирдень экшсэ ава, од цёра иля эцне малазонзо. Сон мирдень экшсэ. Мейле покаесь, те вана монь лангсо покай. Те пек мазыйстэ, сюпавсто викшнезь оршамо. Истямо оршамосо эрзянь тейтересь лисиль мирденень. И мейле оршниль эйсэнзэ вана истямо покшчив, озксов, лията покшчив, якильть мазыйстэ викшнезь покайсэ. Ну, паряк весе, зярдо тейтеренть максылизь мирденень, чиилизь, сон ушодыль урнеме, и ульнесь сонзэ аварькшнема руцязо. Те аварькшнема руцясь ульнесь аволь пек викшнезь. Мирденень лисемась ульнесь стака тевесь, аволь свал вечкезь максыльть мирденень. Ки соды ков, И тейтересь свал урниль. Урнема руцясь ульнесь аволь сюпавсто викшнезь. И паряк секе руцясь мейле аволь пек сюпавсто, аволь пек мазыйстэ викшнезь, кадовиль мейле сыречинень кулума руцякс. Одаванть, мирдень экшсэ одаванть прязо сюлмазь пангосо, и те пангось якстере. Косот минек одаватне. Вана не тынь нетядо, Одаватнень прясо панготне якстереть. Те мезе, кодамо смустезэ? Авась чачты, максы од эрямо. Зярдо аванть чачнема шказо юты, ведьгемень иетнень малава ды седеяк пек ведьгементнень трокс, сон уш а чачты, сонензэ сюлмамо пряс ашо пазонь тюс. Чачнема шказо ютась, од эрямо сон а максы. Секс, зярдо вана тесэ ансамблясо ламо морыцят, сцена лангс зярдо аватне лисить, кодгемень, сизьгемень иесэ ават якстере пангосо илядо лисне, тынь мезе теке од авакшкеть якстере пангосо, оршадо ашо пангот. Шкась ютась, ашо панго оршама. И Пулай, Пекинь покш смустезэ эрзянь Пулаенть. Истямо оршамо арась киндяк. Аванть те тарказо салавань тарка. И сон свал кекшезь Пулайсэ. Пулаесь ульнесь лиятне, лия пулайтне натой кемготово килот сталмозо ульнесь, истямо сон ульнесь сюпав. Сесэ ламо понань суреть, сон тустосто весе мазылгавтовель, эрьва кодамо ярмаксо, човалясо. И авам ёвтнилизе, нуемашка пси, а ёвтавмашка пси. Авась пешксесэ, пекезэ истяшка, а пулаенть каямс эзь мереве. Эрзянь авантень пулайтеме меревиль ютамс ансяк мирдензэ икельга. Лия цёрань икельга пулайтеме ютамс те ульнесь пекень покш пежеть. А мазы те эрзянь авась лововсь штапо. И мерильтяк штапо мукорт. Штапо мукорт илядояк. Салава таркась улезэ кекшезь пулайсэ. Секс, зярдо сцена лангс эрзянь ават листядо эрзянь оршамосо, пулайтеме илядо лисе. Те штапо мукорт. Весе прядыя. Сюкпря. Ней тердеви тей Тынь лимон. Весе, ки сась невтемензэ эсь мазый эрзянь оршамонзо. Ютадо инескеть сцена лангс весе. Ютадо. Ки прянзо эзизе сёрмадсто или стувтызе, или ёмавтызь шканть, тертяно весень илядо пеле. Ютадо. Третий еще Эрьва авась анокстась эстензэ оршамопель. Стельсь суре, кодыль коцт, стилизе ды викшнилизе. Эрьва оршамкась ульнесь аёвтавикс мазычизэ. Эрзя авась путылизе весе оймензэ, штобу невтемс эсензэ мазыксчинть. Авась лиси микрофон ваксс, ёвтасы эсензэ лемензэ, косто сась, ды карми идеме эсензэ оршамопелензэ. Те невтема ютавты Володина Надя семиянзо марто. Микрофонс тердьсынек Пенза ёнксонь инжесть Солуянова Настянь.